Bonswar, nou bilten pour sa Dimans 18 Fevriye. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Departman Lanvironnman i ganny laprouvasyon Konsey Minis pour enplimant son plan zesyon salte, en plan ki pou al pour 10 an. Minister Ledikasyon in sinyen lagreman avek kat lakonpannyen pour servis internet dan bann lekol. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour minister responsab pour lanvironnman enplimant son plan stratezik ki pou al pour 10 an. Sa i en plan pour evalye fason ki salte i ganny zere. Sekreter Depite Konsey Minis pour Zafer Polisi, Margaret Pillay, in dir ki sa plan i annan trwa konponan mazer. Premye se pour aste en masin ki kraz salte, dezyenm konponan, konstri en landrwa pour triy e separ salte, e trwazyenm se servi lespas ki disponib pour fer en trwazyenm landfill. Madanm Pillay in dir ki ledikasyon piblik i osi en konponan enportan. Dan kanpanny Netway Lemonn lannen pase, plizyer tonn salte ti ganny ranmase e zete dan landrwa kot i zet salte Providence. E sak lannen lakantite i kontinyen ogmante. Fason ki minister responsab pour lanvironnman pou sirmont sa defi e zer salte dan en fason pli efikas i dan son plan stratezik ki pou ale pour 10 an. Konsey Minis ti donn zot laprouvasyon pour sa plan dan zot rankont ki zot ti fer Merkredi le 14 Fevriye. Sekreter Depite Konsey Minis pour Zafer Polisi, Margaret Pillay, in dir ki sa plan i annan trwa konponan mazer. Sa se pour aste en masin ki kraz salte, sa a fer ki tou salte ki pou al lo landfill pou ganny kraze avan, sa a redwir salte lo landfill par 40%. Dezyenm konponan se etabli en landrwa pour triy e separ salte. Plastik, kartron, papye, feray, e sa ki bezwen ganny rekraze, reeksporte, par egzanp, scrap metals, sa ki kapab ankor, bann boutey, par egzanp, ganny reeksporte oubyen reservi, so zot pou annan en sorting place, zot anvi fer en sorting place pour kapab sort e resikle salte. Minister responsab pour lanvironnman pou osi servi en lespas pa lwen avek kot landrwa zet salte i ete pour fer en trwazyenm landfill ki dapre Madanm Pillay a ganny zere byen pour anpese ki i plen vitman. Madanm Pillay in osi met lanfaz lo ledikasyon piblik. Sa i en gran proze dan li menm, se en gran prosesis, kot ou bezwen konmans edik dimoun, ou bezwen konmans annan sa lekipman neseser, savedir swa plastik separe, diferan kouler, swa bin separe. So sa i apar dan zot plan evantyel, me selman la pour le moman zot le konmans organiz o nivo kot landfill i ete, konmans organiz sorting la avan. Apre la, letan zot in byen ekipe, apre la nou dekoule, nou avans an aryer ziska, hopefully, dimoun ava santi zot byen edike, byen konsernen pour zot lanvironnman, ki zot ava pare pour embrace en nouvo fason deal avek salte. Madanm Pillay in dir ki sa bann stratezi Departman Lanvironnman i enportan pour ki sitiasyon zesyon salte i vin pli efektiv. Gouvernman Sesel in kategorikman demanti alegasyon ki zil Assomption in lwe oubyen vann avek gouvernman Endyen, avek bi pour ki sa pei i fer en baz militer lo sa zil. En kominike sorti kot Minister Zafer Etranzer in dir ki lagreman ki Sesel e Lenn in sinyen pour annan fasilite Assomption pou bezwen ganny ratifye par Konsey Minis Lenn e Lasanble Nasyonal Sesel. Gouvernman in repete dan sa kominike ki sa bann fasilite ki pe prevwar Assomption se pour ed Lafors Defans Sesel ogmant son kapasite sekirite maritim, proteksyon, kontrol e sirveyans efektiv, resers e sekour, parmi lezot, dan son zone ekonomik eksklizif, en zone ki mezir en pe plis ki 1.3 kilomet kare. I azoute ki Assomption e bann fasilite ki ekspekte annan laba i reste pour Sesel e dan benefis pep Sesel. Apartir mwan prosen, tou lekol Leta i ekspekte ganny akse avek internet. Sa pou posib apre ki Minister Ledikasyon in sinyen lagreman avek kat lakonpannyen dan sa sekter. Sa i Seychelles Cable System, Airtel, Cable and Wireless e Intelvision. Minister Ledikasyon i dir ki pour en pe letan, in annan en demann pour bann lekol primer e segonder ganny akse avek internet pour etidyan konman ansenyan servi pandan letan ki zot pe fer leson. Alor, sinyatir sa lagreman pou permet sa posib. Lagreman ti sinyen dan prezans Minis pour Ledikasyon, Joel Morgan, parmi lezot o zofisye sa minister, Chairman Board bann direkter Seychelles Cable System e osi reprezantan sa trwa lakonpannyen ki pou fourni lekol avek sa servis. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Commarmond, ki ti siny sa lagreman lo lapar Minister Ledikasyon, i dir ki ti annan en proze pilot ki ti fer kot lekol Beau Vallon Segonder e ki'n permet asir en pli bon enplimantasyon akse avek internet, pli bon kontrol, sirveyans e sekirite pandan ki etidyan pe servi internet. In kout apepre 1.5 milyon roupi pour lekipman ki tou lekol Leta i bezwen pour ganny akse avek sa servis. Over 1.5 million rupees from the European Union funding was spent to ensure that the 25 primary schools and the 10 secondary schools now have internet access through the new network infrastructure in the computer rooms, teachers' staff room, administration offices, and also in the libraries. Direkter Seksyon Sipor Servis ICT, Minister Ledikasyon, Rosaline Denis, i dir ki ansenyan e etidyan pou kapab ganny akse avek internet pa zis pandan letan ICT, me pandan nenport ki size. Par kont, pou annan restriksyon lo lafason ki pou ganny servi. Restriksyon lo Wi-Fi pou annan, savedir zot pa pou ganny akse avek Wi-Fi lazournen antye. Nou pou met serten restriksyon ki zot pa pou kapab ganny akse dan letan laklas, me selman zot pou ganny akse petet dan letan lunch, avan laklas i konmanse e apre lekol. Akoz nou pa kapab donn zot full access dan letan laklas kot ou teacher pe teach, apre bann manrmay zot pe ganny akse avek Wi-Fi ki pou disturb en pti pe laklas. So, nou bann devices ki annan dan lekol, nou annan restriksyon lo tou bann sites ki zot pa devret ganny akse avek. Lo kote board bann direkter, sete Chairman Seychelles Cable System, Benjamin Choppy, ki ti sinyen. I dir ki sa lakonpannyen ti pe rod en proze pour li desarz son responsabilite sosyal e ler i ti okouran bann difikilte ki ledikasyon ti pe gannyen pour sa servis, alor zot ti dakor pour ede. Pour sa trwa lezot lakonpannyen, Airtel, Intelvision ek Cable and Wireless, sakenn pou annan zot group lekol kot i pou donn sa servis. Oparavan, zis Cable and Wireless ki ti pe donn lekol sa servis internet. Over the last 10 years, we've had a wonderful relationship with the Ministry of Education, where we've provided internet access, you know, solely, over that period, international bandwidth, local access. And it's taken quite a bit of our resources because it is expensive. It was more expensive then than it is today, actually. Because in those days, you know, thanks to the submarine cable, it's been a savior. Bann etidyan pou kapab servi zot laptop e lezot lekipman apard telefonn pour servi pour ganny akse avek internet e i annan lekipman ki Minister Ledikasyon li menm li pou donn lekol. Bann loan ki lazans ki finans pti biznes SBFA i ofer manm piblik, i ganny dekrir konman enn ki'n vreman ed manm piblik konmans zot biznes. Lekip SBC ti reisi rankontre de sa bann dimoun ki eksplik zot parkour. I 9 er bomaten e Msye Giovanni Robert in fini konmans son louvraz lazournen. Apre 16 an dan lafors lapolis, Giovanni ti deside pran son metye ki'n toultan annan a ker, sa i sarpantye. Msye Robert i enn parmi plizyer dimoun ki'n pran loan avek lazans ki finans pti biznes. Sa lannen, i fer 3 an ki'n pran sa loan. Mon ti travay dan lapolis avan pour 16 an. Apre, mon ti arete, mon ti travay dan Sentinel pour 2 an. Apre la, ler mon'n arete dan Sentinel, mon'n deside pour mon kapab lans mon biznes. Sa i en lanmour, i dan mwan, kekfwa i dan mon disan. Mon boper i en sarpantye, mon papa osi i en sarpantye. Se la ki mon'n deside pour mon kapab improve. Avan konmans son biznes, Giovanni ti pe fer son bann louvraz deryer lakaz kot son manman, ki ti kree bokou lenkonvenyans. E sa letan, bann kondisyon ki labank ti pe demann li, i pa ti kalifye pour ganny en loan avek labank, me avek lazans ki finans pti biznes, Msye Robert ti kapab ganny ase larzan pour aste son bout later, e la i pe konmans fer monte son nouvo latelye. Wi, ti vreman difisil pour mwan. Ler ou pe travay deryer en lakaz mon manman, ti vreman difisil. Konnen anler lapousyer. E se sa ki mon'n anvi vin devlop la. Ou Ou konpran? Fasilite, sa later ti pour mon fanmir, mon bezwen aste sa later avek mon fanmir. Ou konpran? E sa loan osi in ed mwan pour mon kapab annan sa finans, mon kapab aste sa bout later pour mon kapab konstri sa langar la ozordi ki mon pe benefisye. Sirtou parey la, ti annan glasi, partou ti annan glasi, ti bezwen konble, rod later, lagrok partou, pick up, ti annan en ta depans, kantite depans. E menm mwan menm mon ti bezwen met larzan lo sa larzan ki mon'n pran lo loan pour mon kapab ozordi rezouir kwa ki mon pe vwar ozordi, sa travay. Annan bokou keksoz ki ou face avek, sirtou ler ou en konmansman pour ou kapab konmans en biznis, sirtou lo finans. Ou konpran? Ou ganny bokou baraz, akoz ler ou fek konmanse, ou napa sa finans dan ou lanmen, ou pe sey rod sa finans pour ou kapab bouz pli devan. Ou bezwen konn egzers sa larzan osi. Ou pa kapab zis ganny sa loan, akoz si ou gaspiy sa larzan, ou pa pou war ou benefis. Ou bezwen konn egzers sa larzan, ki mannyer ou fer ou bann kalkilasyon pour ou kapab annan en reveni demen. Mon ti pa bon. Ozordi si mon la, gras sa loan. Avek letan, Giovanni ti reisi kapab anploy de zenn. Enn parmi i Cliff Labiche, ki'n travay avek li depi laz 16 an. La i annan 23 an. Letan mon'n vin la, konmsi mon'n war konmsi mon'n pli entegre dan sa louvraz, konmsi mon'n pli aprann plis keksoz ek li. Prezan kekfwa dan lefitir mon kapab pran mon pti loan, konmsi parey i pe fer. Vi ki la ou biznes i en sikse, eski ou imazin agrandi, pran ankor en loan, ki ou plan pour lefitir? Wi, akoz mon pe imazinen, akoz mon annan bokou kliyan. Annan kliyan i call mwan, lili, larmwar, kantite keksoz ki mon fer, zot apresye mon travay, sirtou lo kote finishing, tou bann madanm sirtou, zot kontan pas lanmen lo dosye lili, fer sir ki lili i listre. E konmsi mon fyer pour mwan ozordi ki mon war ki mon annan lanmour pour sa travay, mon anvi devlop sa travay e agrandi li, ki demen mon kapab annan en landrwa kot mon kapab display mon bann travay. En lot dimoun ki'n osi fer bokou sikse dan son biznes i Nahil Larue. Nahil i dir ki sa loan ki'n gannyen avek sa lazans in ed li ganny en landrwa pour fer son biznes dan sant lavil. I annan 4 an depi ler mon'n pran sa loan, mon ti pe ganny difikilte pour landrwa, partou ti en pe ser. Selman apre mon'n ganny la, mon'n kapab succeed, mon ganny mon loan. Biznes, i annan zour i annan, i annan zour napa. Selman mon kapab manage li pour mon pran enn, pour met ek enn, pour mon ganny de. Parey Giovanni, Nahil osi i anvizaze pran ankor en lot loan avek sa lazans pour li agrandi son biznes. Vi ki lannen prosenn mon loan i pe fini, mon pe fini peye, mon annan lide pour mon repran ankor en loan, pour mon kapab agrandi mon biznes, fer li bouz pli devan, forward, mon kapab dir. Kestyon ki nou demande se eski sa de dimoun pou kapab pran zot loan avek sa lazans pour en dezyenm fwa, ouswa zot pou bezwen al fer zot formalite ek en labank? Annou vwar ki zofisye proze dan seksyon loan sa lazans i annan pour dir lo sa size. Parey nenport kliyan, kan ou annan en loan avek nou, pour ou re-apply pour en loan, ou pou bezwen swiv prosedir, me selman pour ou ganny konsidere, nou pou bezwen check ou repeyman. Si ou en kliyan ki nou vwar ki ou pe toultan pe repey ou loan on time, ou napa arrears, kekfwa ou ava ganny konsidere, me si nou vwar ki ou annan plis ki de loan avek nou, e sa ou pou tonm dan overcommitted, ou pa pou kapab ganny konsidere osi, e osi pour nou get ou biznes mannyer i ete, fodre tonm anba kriter, fodre nou fer sir ki napa plis ki 10 dimoun, e osi ou annual turnover i pa plis ki 1 milyon, akoz nou bezwen fer sir ki kan ou pe agrandi ou biznes ki i still tonm dan nou kriter. Swivan kanpanny ki lazans ki finans pti biznes ti fer lannen pase pour ankouraz dimoun pour repey zot loan, zot ti reisi kapab anmas en sonm 42 milyon roupi. E la ki zot annan plis larzan dan zot fon, si kliyan sa lazans i zwenn tou kriter, tou i posib pour zot pran ankor en lot loan pour agrandi zot biznes. Minister Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik in anonse ki serten lofis Trezor pe bouze imedyatman. Sa i swivan lanons ki Gouverner Labank Santral in fer konsernan batiman akote Labank Santral ki pe dekoste akoz konstriksyon ki pe fer pa tro lwen obor. Trezor ki dan sa batiman depi lannen 2000 pou aprezan bouz kot batiman Capital City lo Laveni Lendepandans. Toudmenm, en parti servis Trezor, tel parey cashiers ek egzaminer bann kont, zot pou reste laba menm ankor dan batiman prensipal Labank Santral. I ekspekte annan lenteripsyon dan servis pandan bann premye zour semenn, sa i konmansman le 19 Fevriye semenn prosenn. Minister Finans pou enform manm piblik pandan lasemenn ki pe vini kan ki son bann servis pou retourn normal e osi ki nimero sa bann lofis. Lapolis pe fer lanket dan ka kot en madanm Endyen, 39 an, in ganny trouve pann dan en apartman kot i ti pe reste par deryer batiman Laxmi Trading, Mont Fleuri. Lapolis ti ganny enforme lo sa lensidan anviron 4h30 yer apremidi. Dapre rapor, sete son garson ki ti'n al travay avek son papa ki ti dekouver lekor son manman ler i ti retourn lakaz. Lapolis pe fer lanket pour esey etabli sirkonstans lanmor sa madanm. Mersi pour swiv sa enn bilten.